איז א גוטן און שלום עליכם, איך בין אלי בענעדיקט און איך בין דער פראגראם דירעקטאר ביים אידיש ליגע. אונז האבן היינט די זכיה צו רעדן מיט איזי פאזען. איזי האט געוואקסן אין א חסידישע קהילה אין לאנדאן, אין סאטמאר, און ער האט אפגעלאזט די קהילה און ער איז געגאנגען שטודירן אין די אוניווערסיטעט. זייט ער האט שטודירט אין די אוניווערסיטעט האט ער פארענדיגט זיין מאגיסטער אין פיזיק און פילאסאפיע. זייט ער האט אנגעהויבן זיך אינטערעסירן מיט פיזיק און פילאסאפיע האט ער אנגעהויבן ארויפשטעלן אויף זיין יוטוב קאנאל איזי פאזען האט ער אנגעהויבן ארויפשטעלן אסאך ווידיאוס וועגן פיזיק, וועגן וויסנשאפט, וועגן פילאסאפיע, פארשידענע טעמעס וואס זענען נוגע צו די חסידישע קהילות, שטודירן פיזיק אויף אידיש, און נאך אזעלכע טעמעס. וועלן מיר היינט שמועסן אביסל וועגן דעם. ער איז אויכעט א טייל פון א פארש גרופע וואס פארשט היינטיגע חסידישע אידיש אין UCL, University College London, אין לשון קודש, אשכנזישע עברית. מיר וועלן אפשר אויב מ'וועט האבן צייט וועט מען אויכעט רעדן אויף דעם. און וועגן חינוך לימודי חול ביי חסידישע קהילות, איז עס גוט? איז עס נישט גוט? אלע ווייסן וועגן די ארטיקל אין די ניו יארק טיימס וואס רעדט ארום וועגן דעם. און די ארגאניזאציעס וואס מאכן וועגן דעם, וועט מען זיך אביסל שמועסן צווישן אונז וואס טראכטן אונז וועגן דעם, וואס טראכט ער וועגן דעם, און אויב זיין יוטוב קאנאל קומט עפעס ענטפערן אויף דעם, אדער לאמיר הערן וואס ער האט צו זאגן וועגן דעם, איז א גוט איזי. א גוטן אלי, האסט מיך האסט מיר געמאכט א גאנצע א גאנצע גרויסע אויפגעבלאזן, א גרויסע מאכט דאס און ער מאכט יענץ. אבער ס'איז ריכטיג, ניין? כ'האב אפילו פארגעסן פארגעסן צו זאגן אז דו מאכסט איבערזעצונגען און נאך פארשידענע זאכן. שכוח אלי. יא, איך פרוביר יעצט צו מאכן בעיקר א פראיעקט פון נעמען וואס כ'האב געלערנט אין אוניווערסיטעט, אין university, און עס איבערגעבן אין די אידישע שפראך פאר מענטשן, פאר חסידים. איך טראכט וואס ווען איך בין געווען א בחור, איך בין געווען אכצן ניינצן, איך בין געווען אין ישיבות, איז האט מען געלערנט די גמרא געווען און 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 אלע ספרים געווען, אבער איך האב געוואלט פארשטיין די וועלט, איך האב געוואלט פארשטיין וויאזוי סייענס ארבעט, וויאזוי סייענס איז מסביר די וועלט, און עס איז נישט געווען פאר מיך עפעס, אויב איך האב געוואלט לערנען האב איך געדארפט גיין אין ביבליאטעק צו צו נעמען א גוי'אישע בוך, און האב איך געטראכט וואס וואס קען איך צוגעבן, מאך איך ווידיאוס פון שיעורים פון פון פיזיקס אויף אידיש, אין א חסידישע אידיש, דאס איז מיין דאס איז מיין מאמע לשון, איך קען נישט קיין אנדערע אידיש, און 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 יא ס'איז זייער אינטערעסאנט, כ'האב כ'האב אנגעהויבן, ס'איז ס'איז א לאנגע פראיעקט, ס'וועט סתם נעמען א יאר צוויי, אבער און איך האב נאך, איך דארף נאך אויסביגלען פארשידענע זאכן, איך דארף נאך טרעפן געלט דערפאר, אבער אבער די פראיעקט, די געדאנק איז דארטן און איך ארבעט אויף דעם. נו, און מען וועט נאך צוריקקומען צו דעם. לאמיר א מינוט אבער כאפן ביים ווארט, האסט געזאגט אז אז איינער וויל לערנען וויסנשאפט אין א חסידישע קהילה דארף ער לויפן אין ביבליאטעק און נעמען גוי'שע ביכער וואס זענען אפשר געמעקט אויכעט פון ביידע זייטן, דאס דאס לייג איך צו, אויב ס'איז א אידישע ביבליאטעק. וועל איך דיר פרעגן, דו ביסט געווען איינער פון דיע? דו ביסט געווען שוין דעמאלטס פאראינטערעסירט אין וויסנשאפט? דערצייל מיר אביסל וועגן דיין קינדערהייט, לאמיר אביסל הערן. מען דארף פארשטיין, איך, יא, איך בין אויפגעוואקסן אין אין די חסידישע קהילה אין לאנדאן, סטעמפארד היל. דאס איז א, ס'איז איינע פון די מער קאנסערוואטיווע חסידישע קהילות אין די וועלט. ס'איז א קליינע קהילה, ס'איז נאך גאנץ ס'האלט זיך צוזאם, ס'דא זייער שטארקע קודים חברתיים ווי מ'זאגט, social codes, און און יא, ס'איז זייער טראדיציאנעל, איז אונז האבן נישט קינדער אין די קהילה לערנען, איז אזוי, בכלל ביי חסידים ביי ביי מענער איז איז נישט אזוי שטארק די לימודי חול, ווען איך זאג נישט אזוי שטארק דאס איז אביסל א א understatement, לימודי חול איז זייער שוואך, מען לערנט נישט, די טאג איז אוועקגעשטעלט אויף לימודי קודש און צום סוף טאג, א שעה א שעה און א האלב, איז לערנט מען אביסל basic maths, סייענס, און אביסל ענגליש. דאס איז אין לאנדאן ווי עס ארבעט, און איך מיין אמעריקע איז נישט אזוי שטארק אנדערש. איך, יעצט איז דא איין חדר אין סטעמפארד היל, וואס אין די חדר לערנט מען בכלל נישט קיין לימודי חול. דאס איז אפילו דארט שיקן נטורי קרתא שיקט דארטן, די מער הייסע פון סאטמאר שיקן דארטן. און אין די חדר. אפשטעלן א מינוט, האסט געזאגט הייסע פון סאטמאר, די מער די הייסע, יא. יא, די הייסע, די קאכעדיגע, די ברענעדיגע. די קנאים, די קנאים. די קנאים. יא. איז דארט לערנט מען אפילו נישט די שלום מיט די חול, ווייל ווייל ס'איז גוי'איש און יא, עס איז דא פארשידענע ביטול תורה און ס'ברענגט אריין השפעות פון די גוי. איז דארט בין איך געגאנגען, יא, און איך אייביג אלס אלס קינד האב איך, נישט נאר וועגן סייענס, איך האב אסאך געפרעגט, איך בין געווען א נאטירליכע פילאזאף, איך האב אייביג געוואלט פארשטיין און צונעמען פאר מיך, און און יא, און און אין מיינע בחור'ישע יארן שפעטער בין איך צוגעקומען צו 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 סייענס, אנגעהויבן ליינען ביכער, ביכער פון מיינע שוועסטערס, ווייל מיידלעך לערנען יא בעסער לימודי חול, און איך האב אנגעהויבן ליינען און און פארשטיין מער ווי איז די וועלט, און איך בין געווארן נשתומם, איך בין ממש, איך בין ממש, עס איז געווען א אנטדעקונג, א א א התגלות צו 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 אנטדעקן, צו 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 אויסטרעפן וועגן סייענס, די שיינקייט פון סייענס. אין מיין אין מיינע ווידיאוס וויל איך איך וויל ווייזן מענטשן די שיינקייט פון סייענס, איך וויל זיי ווייזן וואס ס'מיינט אז ניוטאן איז געקומען און ער האט געזאגט אונז ווייסן זאכן פאלן דא אויפן ערד, אונז ווייסן אויך אז ס'פארט די מערכת שמים און און אז אז וויאזוי די ערד ערד פארט ארום די זון און די לבנה פארט ארום ערד, און אונז ווייסן די מאטעמאטישע געזעצן, קעפלער האט שוין האט שוין פאר ניוטאן האט קעפלער אנטדעקט אז די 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 וואס וואס מען רופט טראדיציאנעל מזלות, וואס נישט, די פלאנעטן פאלגן נאך פארשידענע געזעצן ווען זיי פארן ארום די זון, אבער מען האט נישט פארשטאנען פארוואס, ער האט געמאכט דריי equations, דריי גלייכונגען, וויאזוי ס'ארבעט און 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 דאס, מען האט נישט פארשטאנען וויאזוי, איז געקומען ניוטאן און מסביר געווען אז די זעלבע זאך וואס איז גורם זאכן צו פאלן דא, אז דו לאזט עפעס אפ פאלט עס, gravity, דאס איז אויך מסביר פונקטליך פארוואס די כדור, און פשט ס'איז איין זאך, יא, וואס מ'האט געמיינט אמאל איז דא, דא איז דא כדור הארץ און דארט איז די מערכת השמים, ס'איז צוויי אנדערע זאכן האט נישט קיין שייכות, פלוצלינג קומט ניוטאן און זאגט ס'איז אלץ איין, ס'איז אלץ איין פיזיקס, אלץ איין וועלט וואס איז מסביר אלעס. דאס איז אזא, פאר מיך איז עס געווען זייער powerful, זייער דאס, עס האט מיך זייער באאיינדרוקט, און און אזעלכע סארט זאכן פרוביר איך צו מיטטיילן פאר בחורים אויף מיין חסידישע בחורים וואס זענען באמת מענטשן וואס טראכטן און ווילן פארשטיין, יא, מען לערנט אונז אויס מיט מיט א שטיקל גמרא, מען לערנט אונז אויס וויאזוי צו טראכטן פאר זיך און וויאזוי צו פארשטיין, און ס'איז מענטשן וואס דורשטן פאר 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 ידיעות. ברוכים הבאים צום קורס פיזיקס אויף אידיש. דאס איז די ערשטע שיעור אריינפיר צום קורס. ערשט, ווער בין איך? מיין נאמען איז איזי פאוזן, איך בין אויפגעוואקסן אין די חסידישע קהילה אין לאנדאן, ס'איז דא א גרויסע חסידישע קהילה אין סטעמפארד היל געגנט אין לאנדאן. איך האב געלערנט אין פארשידענע חסידישע און ליטווישע ישיבות אין ענגלאנד, ווי אויך די בארימטע ישיבה אין געיטסהעד, דא אויבן פון די בילד קען מען זען א בילד פון די ישיבה אין געיטסהעד. כ'האב אויך שטודירט פיזיקס און פילאזאפיע אין די university אין בריסטל אין ענגלאנד, דא אונטן, כ'גיי אויסלעשן מיין ווידעא מ'זאל קענען קלאר זען, okay איך קען דאס נישט אויסלעשן, אבער דא אונטן קען מען זען א בילד פון די university אין בריסטל, ס'איז זייער שיינע בנינים, און דארט האב איך שטודירט פיזיקס און פילאזאפיע. יעצט, פיזיקס פארשטייט זיך איז וואס דער קורס גייט זיין וועגן, מ'גייט רעדן וועגן פיזיקס און מ'גייט רעדן אסאך וואס פיזיקס איז, מ'גייט דורכטון פונקטליך און האבן א גוטע פארשטאנד וואס דאס איז פיזיקס, און פילאזאפיע איז אין די נעקסטע שיעור גיי איך מסביר זיין ווי אזוי פילאזאפיע קען העלפן מיטן פארשטיין פיזיקס, דער שיעור איז, דער קורס איז נישט אויף פילאזאפיע, ס'איז אויף פיזיקס, אבער פילאזאפיע קען אונז געבן א פארשטאנד און אונז העלפן בעסער פארשטיין וואס איז דאס פיזיקס. היינט בין איך א לערער פון פיזיקס און מאטעמאטיק. פיזיקס און מאטעמאטיק גייען צוזאמען זייער שיין, ווייל מאטעמאטיק איז די שפראך פון פיזיקס און מען וועט זען אין די נעקסטע פאר שיעורים וועט מען פארשטיין פיל מער וויאזוי דאס ארבעט, און איך ארבעט אויך אלס א פארשער פון אידיש און אידישע היסטאריע, אבער דער קורס איז וועגן פיזיקס אין אידיש נישט וועגן אידיש. okay, וואס איז די ציל פונעם קורס? די עיקר ציל איז צו לערנען איבער די נפלאות הבריאה. די וועלט איז א גאר וואונדערליכע מאשין, און סייענס בכלל און פיזיקס בפרט העלפט אונז פארשטיין ווי אזוי דאס. ארבעט. דער רמב"ם האלט אפילו אז ס'איז א מצוה צו לערנען און פארשטיין די בריאה, אונז געפינען זיך אויף דער וועלט און אונז דארפן פארשטיין וויאזוי די וועלט ארבעט, און סייענס און פיזיקס העלפט אונז פארשטיין ווי אזוי די וועלט ארבעט און אונז גייען לערנען פיל מער וועגן דעם אין די נעקסטע פאר שיעורים. איבער די דורות זענען אסאך אידישע גדולים געווען גרויסע סייענטיסטן, ווי דער רמב"ם, דער רלב"ג, דער רלב"ג איז געווען א אסטראנאמיקער, אסטראנאם, און דער רמב"ם איז געווען ווי באוויסט א דאקטער, און אסאך אסאך מער, און אסאך גדולים האבן אויך, זענען נישט געווען קיין סייענטיסטן אבער זיי האבן שטודירט סייענס, דער רבי יונתן אייבשיץ איז באוויסט האט האט געלערנט די וועלטליכע חכמות, די גר"א, די ווילנא גאון האט אפילו געשריבן א בוך אויף מאטעמאטיק, און און אזוי ווייטער. אין היינטיגע צייטן אויך האבן אידן גאר אסאך צוגעגעבן צו די סייענטיפישע פארשטאנד פונעם וועלט. ס'האט מיר דערציילט איינער אז ס'איז דא א געוויסע ישיבה, כ'קען נישט זאגן די ישיבה, איינער פון יענע ישיבה האט מיך דערציילט אז בחורים זענען ארום געגאנגען און און מען רעדט פון דעם, מען רעדט פון די ווידיאוס, כאילו מען רעדט אין לערנען, מען רעדט וועגן וועגן די סארט זאכן, און דאס מאכט מיך א גרויסע נחת. נו, זייער שיין. ביסטו געוואקסן אין, האסטו געלערנט אין מוסדות פון סאטמאר? ביי די ווייניגער קנאים פארשטיי איך, יא? אויך. נאך, איך האב געהאט א מעשה מיט א מלמד וואס האט מיך אזוי צובראכן די ביינער, אז איך האב געהאט, איך בין אהיים געקומען, איך האב געהאט bruises פאר פאר אפאר וואכן, און איך האב כמעט גע'חלש'ט, איז נאכדעם האט מען מיך ארויסגענומען פון יענע חדר, און מ'האט מיך אריינגעלייגט, איך בין געווען אין סאטמאר, ווי ס'איז מער. דאס איז געווען די מער שטארקע, דאס איז געווען די מער שטארקע. ניין, סאטמאר איז די, איז די, איז די, די חדר וואס איך בין געגאנגען האט געהייסן תשב"א, און דאס איז ווי די קנאים פון סאטמאר, וואס סאטמאר איז נישט גענוג קנאיש פאר זיי, גייען, כאילו רעכטס פון סאטמאר שיקט שיקט תשב"א, אבער סאטמאר איז נישט גענוג קנאיש, און סאטמאר חדר איז פארשטייט זיך ס'איז סאטמאר, ס'איז נישט קיין מאדערנע חדר, אבער אבער ס'איז כאילו מיטלמעסיג סאטמאר, נארמאל. און נאכדעם בין איך געווען אין ישיבות אין לאנדאן, איך האב זייער הנאה געהאט פון פון לערנען אין ישיבה, עד היום, די די איך בין זייער מחשיב די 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 לימוד אין ישיבה, מ'לערנט מ'לערנט דיך אויס וויאזוי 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 צו נעמען א שטיקל גמרא און עס צונעמען און און עס פארשטיין, און בעצם דאס איז פילאזאפיע, יא, און שפעטער איך האב שפעטער בין איך געגאנגען אין אוניווערסיטי האב איך שטודירט פילאזאפיע פאר פיר יאר, און ס'האט מיך אסאך צוגעקומען די די מהלך הלימוד. האסט געלערנט ישיבה קטנה, ישיבה גדולה, ביידע, אדער האסטו געלאזט אינמיטן? ניין, איך בין געווען דארט ביז די צוואנציג. אה, wow. האסטו די גאנצע וועג ביז ביז שיעור ד', קיבוץ, ווי? ביי די 16 בין איך געגאנגען אין די אין די ישיבה גדולה אין אין שטאט, ס'הייסט מתיבתא. דאס איז א אלטע אנגעזעענע ישיבה, ס'פון געגרינדעט געווארן כ'מיין נאך צו פאר די מלחמה צו גלייך נאך די מלחמה, כ'מיין ס'איז די עלטסטע ישיבה אין לונדון, ס'איז איינע פון די עלטסטע, און דארט בין איך געגאנגען אפאר יאר, אויך זייער א פרעסטיזשפולע ישיבה, ווייסט אזא אזא ווייסט געגאנגען צו די צו די קעימברידזשעס און אקספארדס פון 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 די חרדישע אידישקייט, ביי די אכצן בין איך געגאנגען צו געיטסהעד. אפילו א טייל פון די חסידישע מענטשן קוקן ארויף אויף די ליטווישע ישיבות וואס האבן. אוואדע אוואדע אוואדע, חסידים זיי זענען עס נישט מודה, חסידים האבן א גרויסע וויאזוי הייסט עס, זיי קוקן זיך אראפ לגבי די ליטווישע וויאזוי מען לערנט, אבער מען זאגט ניין די ליטווישע זענען זענען בעלי גאווה און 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 ס'אלץ שטותים, אבער זיי מקנא, און און די די חסידים וואס זענען באמת, אסאך פון די חסידים ספעציעל אין סאטמאר, איך ווייס, ס'איז נישט אזוי שטארק אין בעלז אדער אנדערע חסידות'ן, אבער אין לונדון לכל הפחות אין סאטמאר, די די כאילו די וואס די וואס זענען באמת מחשיב תורה, די בני תורה שיקן שיקן קיין געיטסהעד. אויך לאז נישט שטיין לונדון איז קלענער, ס'איז נישטא די סארט ישיבה, יא די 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 זאלוינים האבן האבן אין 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 קראון וויאזוי הייסט עס קווינס האבן זיי טויזענטער בחורים איך ווייס 800 טויזענט בחורים איך ווייס נישט וויפיל, אין לונדון איז נישטא, אדער ביסטו אין א ישיבה מיט 60 בחורים אדער גייסטו קיין געיטסהעד. אבער ס'איז א ס'איז א ליטווישע ישיבה, ס'איז א ערנסטע ערנסטע ראש ישיבה, איך האב איך האב זייער זייער הנאה געהאט פון זיינע שיעורים, רבי אברהם גורוויץ איז דער ראש ישיבה, האט א האט א זייער האט א געוויסע קלארקייט ווען ער לערנט, די וועג וויאזוי ער לערנט אפ, ס'איז באמת נישטא קיין פלפולים, ס'איז נישטא קיין קוועטשן, ס'איז, ער וויל פארשטיין די גמרא, יא? מ'פלעגט זאגן ער האט אזא ענגלישקייט צו זיך, ער וויל פשוט פארשטיין וואס גייט פאר, אבער זייער קלאר, און אויף, איך ווייס. כ'האב געהאט א ענגלישע ראש ישיבה האב איך געהאט שטערנבוך אין ישיבה קטנה, ס'איז אויכעט געווען אזא מיט ער קומט מיט אזא מין וועג פון אזא מין פשטות פשט אבער טיף צו פארשטיין. יא יא, דו לערנסט נישט עיון לשם עיון, דו לערנסט ווייל דו ווילסט פשוט פארשטיין וואס גייט פאר, און אויב דו גייסט נישט טיף פארשטייסטו נישט. איז יא האב איך, אבער למעשה אין אין ישיבה האב איך אנגעהויבן מער און מער צו, איך האב מיך אכטונג געבן ווי איך זאג, אבער איך האב אנגעהויבן פאשען אין פרעמדע פעלדער ווי מען זאגט, איך האב זייער הנאה געהאט פון, יא איך האב געוואלט פארשטיין די וועלט מער מער וויפיל ס'איז געווען אין ישיבה. למעשה גמרא, דו קענסט גיין טיף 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 אבער ס'איז יא ס'איז נישטא קיין קענסט אייביג גיין טיפער, נו, מ'זאגט דאך אז, וויאזוי זאגט מען אז די ים של תורה האט נישט קיין סוף, אדער תורה איז אין לה סוף, און ס'איז דא א סיבה פארוואס ס'איז אין לה סוף, יא, ווייל ס'איז אלץ, מ'זאגט און מ'קען, מ'קען זאגן וויפיל מ'וויל, ס'האט נישט קיין reality צו זיך, א independent reality. און science האב איך געטראפן איז נישט נאר ס'איז שיין, נישט נאר, נישט נאר ס'איז טיף, נאר ס'האט די, דו ווייסט ווען דו רעדסט די אמת, רעדסט די אמת ווייל ס'ארבעט, יא, די airplane פארט למעשה, דאן ווען מענטשן, איך רעד אסאך מאל אגב, איך רעד אסאך מאל מיט חסידים וואס זענען אביסל skeptical פון science, יא, און איך זאג זיי אייביג, די זעלבע phone וואס דו נוצט צו האבן די שמועס מיט מיך, יא, online, דאס האט, פון ווי קומט דאס? דאס קומט פון, דאס איז די זעלבע science וואס האט, וואס פון Newton מיט די equations, די זעלבע science, דאס איז דיין phone וואס ארבעט. דאס איז די אויס, דאס האט סיי, אין דיין phone איז דא זאכן וואס הייסן superconductors, און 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 microchips, און און transistors, און די זאכן זענען, האבן physicists, דאס קומט דירעקט פון די פון די פון די theories פון physics. איז איז יא, שוין, כ'בין פארפארן אביסל. אבער. נו, נישט געפערליך. מ'קען אלעמאל צוריקגיין. הייסט עס, ווען דו האסט זיך אנגערופן האסט געזאגט האסט געפאשעט אין פרעמדע פעלדער, לאמיר עס אביסל ערקלערן, האסט געזאגט אז דו ביסט נישט אזוי צופרידן מיט וואס דו האסט געזאגט, קענסט עס אביסל מער ערקלערן? קוק אהער. Okay, אונז זענען א מצב, אונז זענען, מ'לעבט אין א קאמפליצירטע וועלט, ווי האסט, דו האסט, דו לעבסט צווישן אין צוויי מחנות, יא, כדי איך זאל קענען, כ'האב א משפחה אין די חסידישע קהילה, איך האב חברים אין די חסידישע קהילה, ס'איז א קהילה וואס וואס איך בין מחשיב, און ס'איז א קהילה וואס איז, ס'איז, למעשה ס'איז מיין קהילה, יא, דו האסט פריער געזאגט ווען האסט מיך אריינגעפירט האסטו געזאגט אז איך האב אפגעלאזט די קהילה, יא, און ס'איז דא א געוויסע אמת אין דעם, ס'איז מער ווי א געוויסע אמת אין דעם, ווען איך בין געווען אין ישיבה איז איז האב איך טאקע אפגעלאזט, אבער ווען מ'ווערט עלטער איז איך מיין מען קומט צו א מצב ווי שוין נישט אזוי וויכטיג צו איך האב אפגעלאזט צו נישט אפגעלאזט, וואס איז וויכטיג איז אז איך קען לעבן א לעבן וואס וואס איך גלייב אין, איך קען לעבן א לעבן וואס וואס איך האלט איז די בעסטע לעבן צו לעבן, און איך קען גלייבן וואס איך האלט איז ריכטיג צו גלייבן, וואס איך האלט איז אמת צו גלייבן, און מצד שני קען איך מחשיב זיין אויף א גאר שטארקן פארנעם אז כ'האב א משפחה וואס לעבט א געוויסע וועג, כ'האב חברים וואס לעבט א געוויסע וועג, און דאס איז מיך זייער טייער, ס'איז מיך זייער טייער. און און די זיך אפהאקן אינגאנצן פון דיין אייגענע קולטור, דיין אייגענע אויפברענגען פון לעבן, דאס איז א זייער, ס'איז זייער א ברוטאלישע זאך, יא, צו עס טון פאר זיך. דו קומסט, דו קומסט זאגן אז די אלעס האסט געטון פאר צוואנציג יאר אין דיין לעבן, ס'האט נישט קיין שום ווערט. ס'איז אלץ געווען א טעות, ביסט געווען אריינגעכאפט אין עפעס א cult, מ'האט דיך געצווינגען, ס'איז אלץ געווען נישט ווערט. און און קוק ס'דא מענטשן וואס האבן טאקע trauma און און זיי האבן געהאט שווערע לעבנס, יא, אבער איך איך האב געהאט די זכי', איך בין אויפגעוואקסן אין זייער א ווארעמע שטוב, און באמת אסאך גאר נאנטע נאנטע relationships מיט מיינע מגידי שיעור, מיט מיינע ראשי ישיבה, און okay, איך גלייב היינט אנדערע זאכן, איך לעב א אנדערע לעבן, און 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 איך האב אויך אויסגעשטעלט מיין לעבן אז איך קען איך קען טון וואס איך וויל, יא, איך איך קען לעבן א לעבן וואס איך גלייב אין, אבער די אבער די אידישקייט, די די חברים, די קהילה, ס'איז אלץ ס'איז אלץ וויכטיג. ביי מיך א שבת איז, א שבת איז א שבת, יא. ס'איז נישט ס'איז נישט קיין זונטאג, ס'איז שבת, ס'איז א טאג, ס'איז יום מנוחה, ס'איז אתה ובנך ובתך עבדך ואמתך. אגב, פאר שבת שטייט צוויי סיבות פארוואס פארוואס מ'היט שבת, איין סיבה איז זכור ושמור. ס'איז זכור ושמור, דאס איז די צוויי אפהיטן די פאזיטיוו און די נעגאטיוו, יא, די עשה און די לא תעשה, כאילו, אבער אבער נאכדעם איז אויך דא, ס'איז דא צוויי סיבות, אין פרשת יתרו שטייט א אנדערע סיבה פאר פאר שבת ווי ס'שטייט אין פרשת ואתחנן, יא? פארוואס שטייט אנדערע סיבות שוין, צוויי ספרים, שוין, ווייסט מען דאך. אבער למעשה איז איין סיבה שטייט כי ששת ימים עשה ה' את השמים ואת הארץ, ס'איז זכר, ס'איז זכר ליציאת מצרים, און די צווייטע סיבה שטייט למען ינוח עבדך ואמתך בהמתך גרך אשר חמורך, יא? איז שוין, איז איז האט מען צוויי סיבות, פארוואס דא צוויי סיבות? ווייל אויב איין סיבה ארבעט נישט פאר דיך האסטו די צווייטע, יא? ביי מיך די למען ינוח איז it works for me, אז שבת למען ינוח, ס'מאכט sense, מ'דארף האבן א טאג, שבת איז א צווייטע, דאס איז א טאג פאר משפחה, מ'טרעפט זיך צוזאם, מ'רעדט וועגן, מ'רעדט וועגן די די tradition, וועגן, ווייסט, מ'געבט איבער פאר די קינדער די היסטאריע, די קולטור. ס'איז אנדערע סארט טאג, יא. דערצייל מיר אביסל ווי אזוי דאס קומען פון א חסידישע קהילה, נישט האבן אזויפיל לימודי חול, אריינגיין צו די אקאדעמיע און אנהייבן שטודירן אויף א ערנסטע אופן לימודי חול וואס דו ווייסט כמעט גארנישט וואס צו זאגן פון זיי, ווי אזוי איז דאס געווען פאר דיר? איך האב אנגעהויבן שוין לערנען אלס בחור אין ישיבה, איך האב געטראפן מיינע שוועסטער'ס ביכער, און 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 נאכדעם האב איך געגאנגען אין ביבליאטעק האב איך געבארגט ביכער, און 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 אגב כ'האב אויך געלערנט אביסל פון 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 אידישע ספרים, כ'האב געלערנט פון ספר הברית, ווייסט דארט געווענליך פאנגט מען אן, אבער פארשטייט זיך ספר הברית איז אביסל אלטמאדיש, איז אביסל 250 יאר צוריק און זייטדעם האט science זיך אסאך אנטוויקלט, איז כ'האב געדארפט זייער שווער ארבעטן צו צו אנקומען אין university, כ'האב נישט געקענט גלייך גיין, דא אין די בריטישע סיסטעם האסטו GCSEs איז וואס וואס מ'לערנט ביז די 16, נאכדעם האסטו A levels וואס מ'לערנט ביז די 18, און נאכדעם קענסטו גיין university, און איך האב גארנישט געהאט, האב איך געדארפט אנפאנגען מיט די GCSEs, האב איך געדארפט לערנען וואס, האב איך געלערנט אין איין יאר האב איך געלערנט ענגליש, מאטעמאטיק און science, אין איין יאר, און אגב דאס איז בשעת'ן ארבעטן full time, יא, ווייל מ'דארף דאך לעבן אויך, און כ'האב געהאט תקופות וואס כ'האב געארבעט ביינאכט, כ'האב אנגעהויבן ארבעטן חצות הלילה ביז אינדערפרי, געגאנגען שלאפן, אויפגעשטאנען, געגאנגען אין קאלעדזש, און אזוי ווייטער, און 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 דאס איז די מציאות אז מען קומט ארויס פון האסט נישט געהאט א גאנץ לעבן האסט נישט געהאט קיין חינוך קענסט נישט דו דארפסט ס'איז א שווערע ארבעט ס'איז זייער זייער שווערע ארבעט. ממש א מתמיד, מענטשן אין די קהילה מיינען א פורק עול, ער זיצט זיך אין א באר, טרינקט זיך אן מיט מיידלעך, מען ארבעט און מען לערנט, יא? קוק אהער, ווען איך בין אוועק פון ישיבה, די איינציגסטע זאך וואס האט זיך געטוישט אין מיך איז וואס כ'האב געגלייבט און און וויאזוי כ'האב און וויאזוי דאס ווי ווייט כ'האב אפגעהיטן די תרי"ג מצוות. די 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 זיין די ליב האבן צו לערנען די די לערנען פלייסיג דאס האט זיך גארנישט געטוישט. פארקערט כ'בין אנגעקומען אין university בין איך געווען גאנץ בייז אסאך מאל אז מענטשן האבן נישט געוואלט למשל אונז האבן געהאט א סעמינאר פון philosophy א שעה צייט און נאך די סעמינאר איז איז מען האט נאכנישט פארענטפערט די די שאלה וואס מען האט געפרעגט, און און די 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 לערער רופט אויס אז ס'איז ס'איז אריבער מען קען גיין, און די עולם גייט, כ'בין אזוי בייז ווייל כ'האב געזאגט וואס הייסט מען האט נאכנישט געענטפערט די שאלה וויאזוי קען מען גיין, פארשטייט זיך די עולם וועט בלייבן נאכן שיעור מען וועט עס אויך טון, די אטמאספער איז נישטא אין אין university, דאס איז א ישיבה אטמאספער, און איך האב מיך אסאך געבענקט נאך דעם, איך האב אסאך געבענקט נאך דעם. עפעס אזא מין טאטאלישקייט אין די צוגאנג צו לערנען, יא? ביסט 100% גערעכט, דאס איז לאו דווקא, ס'איז א געוויסע, ס'איז א געוויסע סארט, דו נעמסט אפאר יאר אין לעבן וואס די וועלט, די וועלט עקזיסטירט נישט פאר דיך, דיין מאמע איז דיין קנעכט, מען וואשט דיך די וועש, מען רייניגט דיך די אלעס, דו האסט נישט קיין שום עול, האסט נישט קיין עול פרנסה, איז קענסטו טון אזא זאך. אבער נאך אלץ, ס'איז דא א געוויסע זאך אין די חרדישע וועלט פון א געוויסע מסירת נפש לתורה וואס איז נישט פאר יעדע איינע, אבער אז נו, דאס האב איך געוואלט, דאס האב איך געזוכט, כ'האב געוואלט זיין א בן תורה אבער אויף science און אויף פילאזאפיע. אין א געוויסע מאס. בין איך נאך היינט אזוי, ווען ס'קומט צו science האב איך נאך אלץ א געוויסע, ווייסט איז אהבת התורה, אז אויב יא, אויב ס'קומט צו צו רעדן וועגן science, אפילו ווען ס'קומט צו פרנסה, איך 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 לערן, איך בין א לערער פון פון science און פילאזאפיע, אבער איך זוך אייביג תלמידים וואס ווייסט וואס האבן א נייגערקייט, וואס האבן וואס האבן א פארשטאנד, וואס ווילן באמת פארשטיין. ס'איז געשמאק, יא, און און זייט כ'האב גראדואירט פון university, איך בענק מיך נאך דעם, איך בענק מיך זייער שטארק נאך university, די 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 זיצן און לערנען א גאנצע טאג. איך האב יא געזיצן און געלערנט כמעט א גאנץ טאג אין university. ווען מיינע חברים זענען ארויס פארטיען, גיין צו parties, האב איך האב איך געלערנט. יא. האסטו געלערנט פילאסאפיע און פיזיק? ס'איז דא עפעס וואס אינטערעסירט דיר מער אדער ביידע גלייך? ס'איז זייער גוטע שאלה. פאר מיך איז אלץ געווען, ס'איז פאר מיך איז די זעלבע ציל, ס'איז נישט די צוויי זאכן האט זיך נישט אנגעפאנגען אפגעטיילט, ס'האט זיך אנגעפאנגען די זעלבע שאלה, איך וויל פארשטיין וואס גייט פאר. ס'איז דא א וועלט, איך עקזיסטיר אין די וועלט, פון וואו קומט די וועלט? פארוואס בין איך דא? וואס דארף מען טון? וואס איז אמת? וואס איז אמת? יא, און ספעציעל ווען מ'וואקסט אויף אויף אזא אופן אז דו גלייבסט באמונה שלימה, אמונה פשוטה אז תורה תורת אמת און משה אמת און און ס'איז אזוי איינגעבאקן, ווען דו פארלירסט דאס, דארפסט עס דארפסט עס דארפסט האבן עפעס אנדערש אלס א substitution, דארפסט האבן די דו דארפסט האבן א פארשטאנד פון וואס גייט פאר. איז פאר מיך physics איז די שאלה אויף ווי אזוי די וועלט ארבעט, אויף די זאכן ווי אונז קענען מאכן predictions. Predictions הייסט אז איך בין מסביר די וועלט אויף אזא אופן אז איך קען דיך געבן א equation, א געוויסע set פון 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 numbers און סימבאלן, וואס דאס גייט דיך מסביר זיין וויאזוי די זאך גייט זיך אויפפירן מכאן ולהבא. יא, so כ'האב א געוויסע סיסטעם און ס'איז דא אויסגעשטעלט אזוי און און די equation גייט דיך זאגן אז דאס זענען די די forces, די קראפטן פון די סיסטעם און דאס גייט געשען אויב דו רוקסט א' גייט זיך רוקן ב' און אזוי ווייטער. און physics האט אויפגעבויט, ס'איז באמת די שענסטע זאך אין די וועלט פאר מיך, וואס physics האט אויפגעבויט, ס'הייסט ס'גייט פארשידענע נעמען, די standard model למשל איז איז די מערסטע מאדערנע physics, דאס הייסט די physics וואס וואס איז האט די מערסטע evidence פאר עס, וואס איז מערסטע באשטעטיגט, וואס מאכט די בעסטע predictions, און ס'איז פשוט הערליך, ס'איז מסביר אלעס וואס גייט פאר, יעדע זאך וואס מ'רוקט זיך, אז איך זיץ אויף א בענקל, הייס, קאלט, אלעס וואס גייט פאר אויפן וועלט, מער ווייניגער, פון די קלענסטע זאכן ביז די גרעסטע זאכן, די קלענסטע זאכן דאס הערט מען פון קלענער ווי אטאמען נאך, סאך קלענער ווי אטאמען, ווי atoms, quarks הייסט עס, די קלענסטע זאך וואס מ'ווייסט, ביז די גרעסטע זאכן, די universe, און ס'איז אלעס די זעלבע equations, עס איז מסביר אלעס, מער ווייניגער, ס'איז, איך זאג נישט אז אז כאילו מען פארשטייט שוין אלעס און עס איז נישטא מער וואס צו פארשן, אוודאי מען מאכט נאך כסדר discoveries און אונזער טעאריעס, ס'האט נאך געוויסע פראבלעמען, ס'איז נישט כאילו געהעריג אויסגעארבעט, אבער מכח וויפיל ס'איז מסביר און וויפיל predictions ס'מאכט, וויפיל מען קען עס נוצן צו אויסטרעפן וואס גייט געשען, מורא'דיג powerful. So דאס איז די physics חלק. די פילאזאפישע חלק איז אז למעשה דארפסטו האבן א טריט פאר physics, דארפסט פארשטיין ווער זאגט אז די methods פון physics, די experiments, מיט די math, מיט די מאטעמאטיק, דאס איז די בעסטע וועג צו באשרייבן די וועלט? אפשר איז דאס נישט די אמת? אפשר איז א צווייטע זאך די אמת, יא? אפשר, וויאזוי ווייס איך אז עס איז נישטא קיין טעותים, אז ס'נישטא דאס? און אויף דעם האסטו פילאזאפיע, וואס פרובירט דיך מסביר זיין וואס מיינט עס צו וויסן זאכן. און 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 וויאזוי ווייסט מען זאכן? און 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 נאכדעם האסטו אויך שאלות וואס בכלל נישט קיין סייענטיפישע שאלות, למשל וויאזוי זאל איך מיך אויפפירן? מאראלישקייט, דאס איז נישט קיין מציאות וואס איז אין די וועלט, די וועלט אליין, האסט נישט קיין equation וואס קען דיך זאגן וויאזוי זיך אויפצופירן, דאס דארפסטו מאכן א געוויסע בחירה ווי זיך אויספירן. איין מינוט, בחירה? וואס איז דאס בחירה? ס'עקזיסטירט בחירה? So איז דו הייבסט אן פרעגן כל מיני שאלות, דאס איז פילאזאפיע, און פאר מיך, די ביידע זאכן צוזאמען האבן מיך געגעבן, איך לייד פון anxiety אויך, איך לייד פון פון נערוועזקייט, און און איך האב געמוזט כאילו וויסן וואס גייט פאר, איך האב געמוזט פארשטיין, איך האב געמוזט, און איך האב שטודירט פיר יאר, און איך קען נישט זאגן אז איך ווייס שוין אלעס און איך האב אלעס אויסגעטראפן, אבער איך בין אנגעקומען צו א פלאץ וואס איך בין זייער רואיג אז איך פארשטיי מער ווייניגער די big picture ווי מען זאגט, וואס גייט פאר, מער ווייניגער ווי זאכן ארבעטן, די גרויסע, וויאזוי מען דארף צו לעבן. און מער ווייניגער, און איך קען לעבן א רואיגע לעבן אויף די מהלך, און פרובירן צו, פרובירן צו האבן מיין בעסטע לעבן, און פרובירן צו זיין א בעסערע מענטש, פרובירן זיך, די עבודת המידות חלק, איך ווייס איך פאר פון אסאך נושאים, איך האף ס'איז בסדר, די עבודת המידות חלק, וואס האט מיך אויסגעלערנט, איך בין דאך יא געווען אין ליטווישע ישיבות, און די מוסר, איך האב געלערנט אסאך מסילת ישרים, און די מהלך פון יעדן טאג אויפשטיין און זיך פרעגן וויאזוי גיי איך ווערן א, וויאזוי גיי איך, טראדיציאנעל פרעגט מען וויאזוי גיי איך ווערן א בעסערע א עובד השם, יא? וויאזוי גיי איך, און פאר מיך ס'איז נישט אזא אנדערע שאלה, די שאלה איז וויאזוי גיי איך זיך מאכן א מער וואוילערע מענטש, א בעסערע מענטש, וויאזוי גיי איך מאכן לעבן בעסער? יא, אונז זעמיר דא פאר זיבעציג אכציג יאר, און און ווי מ'זאגט אין ענגליש you got to make the most of it, מ'דארף מ'דארף מאכן דאס לעבן דאס בעסטע וואס ס'קען זיין. מ'דארף נוצן די צייט. מען דארף נוצן די צייט. וויאזוי גייט עס? ס'דא ס'דא א ניגון וועגן דעם, ניין? נישט בטל'נען. ס'איז אסאך ניגונים וועגן דעם. יא. ס'איז דא א חבדסקי ניגון, עסן עסט זיך, שלאפן שלאפט זיך, אבער וואס זאל מען טון אז ס'דאווענט זיך נישט, אז ס'לערנט זיך נישט. יא. יא. זייער שיין האסטו געזאגט, ביסט אריבער טאקע פון פילאסאפיע צו פיזיק. לאמיר רעדן אביסל וועגן די ווידיאוס, כ'ווייס מ'האט שוין גערעדט אביסל דא און דארט וועגן זיי, זאג מיר וואס איז געווען די ציל מיט אנהייבן שאפן די ווידיאוס, איך ווייס אז דו האסט געהאט אפאר זאכן פארדעם האסטו אנגעהויבן מיט רעדן וועגן פארשידענע פילאסאפישע שאלות וועגן אין דיין יוטיוב קאנאל, און דערנאך ביסטו אריבער רעדן וועגן פיזיק און ממש שיעורים קלאסן וואס מ'קען זיך איינהערן. יא, וואס איז געווען די ציל אונטער דעם? די ציל איז געווען, ווי איך האב געזאגט, איך טראכט וואס וואלט א בחור א אינגערמאן, מער ווייניגער די אלטע יצחק פאזען אין ישיבה, וואס וואלט ער געוואלט טרעפן online, יא, וואס וואלט ער געוואלט קענען לערנען? און ס'איז נישטא היינט, ס'איז נישטא, אפילו די וואס לערנען יא סייענס, ס'איז ערשטנס, okay, מ'האט שוין גערעדט, ס'איז אויפן שפיץ גאפל און איך וויל אויך מאכן עפעס אין אידיש, כ'רעד, ס'דא צוויי חלקים צו וואס איך טו, ס'איז דא די חלק פון פון די סייענס אליין, און ס'דא די חלק פון די אידיש אלס א אלס א קולטור אלס א שפראך. מצד די סייענס איז פשוט ס'איז א קהילה וואס מענער, קינדער, בחורים טרעפן נישט אויס וועגן די זאכן וואס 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 איך האלט איז אזוי הערליך, וואס איז אזוי שיין, אזוי אמת, און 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 איך וויל עס צושטעלן אויף א אופן וואס וואס ס'איז אויף אידיש, אויף היימישע אידיש, ס'רעדט צו איינעם, ס'זאגט אים, דאס איז פאר דיך אויך, דו קענסט א חלק נעמען אין דעם, ס'איז נישט אז ס'איז א גוי'אישע זאך, דאס איז, מ'רעדט אין היימישע אידיש, די זעלבע שפראך וואס דו קענסט לערנען גמרא, וואס דו קענסט רעדן וועגן אידישקייט, קענסטו רעדן וועגן פיזיקס אויך, דאס פארקערט, פיזיקס, פארוואס, פיזיקס באשרייבט די וועלט, ס'באשרייבט נישט גויים צו אידן, ס'איז פאר יעדן איינעם. לאמיר דיך, לאמיר דיך אביסל, לאמיר זיך טועם זיין מיט דיר אביסל, און לאמיר זאגן איך בין יעצט א חסיד און איך וואקס אין סאטמאר אין לאנדאן, און איך הער אז איזי פאזען וואס האט אפגעלאזט די קהילה מאכט פיזיק וועגן אידיש, ער רעדט וועגן ניוטאן און וועגן איינשטיין, מענטשן וואס האבן גארנישט צו טון מיט די אידישקייט, זיי זענען אידן אבער זיי האבן גארנישט צו טון מיט די אידישקייט אדער חסידישקייט, זיי זענען פרייע אידן וואס מען פרובירט זיך אפשיידן פון זיי, און גיי ווייס דאך ס'האט נישט קיין הסכמה, גיי ווייס וועלכע השקפות ברענגסטו דארט אריין, אפשר רעדסטו אויף דעם אז די וועלט, פיזיק, יא, די וועלט איז באשאפן געווארן מיט אפאר מיליארד יאר צוריק און נישט און נישט שישו, יא, וואס וואס האסטו צו זאגן וועגן דעם? איך קום נישט צו די די סמעטענע, די וויאזוי מען זאגט די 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 אידן, די חסידישע אידן וואס ווייקן זיך ביים רעבן, וואס אזא סארט איד וואס קום איך און איך זאג, לערן דאס איז סייענס דאס זאלסטו גלייבן, פארשטייט זיך יא, איך איך בין נישט קיין מיסיאנער, איך איך קום נישט, אז א איד וויל גלייבן און ער וויל זיין א פרומער איד, און און ער וויל זיך אפזונדערן פון אלעס, און ער וויל, און אלעס שטייט אין די תורה און אלעס, געזונטערהייט, געזונטערהייט. איך איך בין נישט מסכים מיט דיך, איך דינג מיך מיט דיך, אבער געזונטערהייט, ס'איז א פרייע וועלט, טו וואס דו ווילסט. איך קום און איך שטעל צו א סערוויס פאר מענטשן וואס ווילן עפעס אנדערש. ס'דא מענטשן, תראה, נישט קיין חילוק וואס איך האלט, צו ס'איז א סתירה, צו יא א סתירה, נישט א סתירה, ס'איז דא וועגן צו עס פארהאנדלען. איך ווייס דא אין לאנדאן איז נפטר געווארן לעצטנס ראביי זאקס. ראביי דזשאנאטאן סאקס, ראביי זאקס, זייער זייער א אנגעזעענער רב, זייער ערנסטער מענטש, כ'האב געהאט די זכי' זיך צו טרעפן מיט אים אפאר מאל, און און ער האט געשריבן אסאך ביכער וועגן דעם, אסאך ביכער אז ס'איז בכלל נישט קיין סתירה, ס'איז נישט קיין סתירה, סייענס, דער באשעפער האט באשאפן סייענס, פארקערט, ס'איז פארקערט, צו לערנען די בריאה פון די טבע, רמב"ם האט שוין געהאלטן ס'איז א מצוה צו לערנען פון, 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 ס'איז די באשעפער'ס בריאה, פארקערט, ס'איז די בעסטע וועג פון וידעת את השם, אז שתדע אותו מתוך מעשיו, כ'מיין אז עפעס אזוי זאגט מען פון רמב"ם, כ'געדענק נישט פונקטליך, איז איך, וואס איך פארקויף, איך פארקויף נישט קיין כפירה, איך קום נישט, איך דערצייל מענטשן וואס סייענס זאגט, און איך זאג, און וואס איך זאג איז זייער זייער אנגענומענע סייענס, דאס הייסט, איך זאג נישט טעאריעס, מען ווייסט נישט, מען שטעלט זיך פאר, ס'איז דא איינער וואס טענה'ט, איך זאג דאס וואס מען האט שוין געוואוסט פאר דורי דורות, וואס איז בלי שום ספק אמת, ווייל מען קען עס, ס'מאכט אזעלכע predictions, ווען דו פארסט אויף א עראפלאן פארלאזטו זיך מיט דיין לעבן אויף די פאקט אז די עראפלאן ארבעט, יא? דאס רעד איך ווען איך רעד פון סייענס, זאכן וואס איז באמת באמת אמת און אנגענומען, און אויב ס'קומט צו א מצב וואס די סייענס זאגט איין זאך און מענטשן גלייבן א צווייטע זאך, okay, איך גלייב וואס די סייענס זאגט, דו טרעף א וועג צו עס, אדער קענסטו לייקענען די סייענס געזונטערהייט, אדער קענסטו טרעפן א וועג, אזוי ווי ראביי זאקס, צו זאגן אז ס'נישט קיין סתירה. וויל איך פרעגן, גוט לאמיר זאגן מיט די תוכן באהאנדל איך, האסט גוט געענטפערט מיין איך, ווי אזוי האב איך א פנים צו גיין צו איינער וואס איז, איך ווייס נישט צו ער איז א שומר תורה ומצוות צו נישט, איך זע אז דו טראגסט א קאפל אבער איך ווייס נישט צו דו טראגסט א קאפל אלעמאל אדער נישט, און ווי אזוי קען איך קונה זיין, לערנען חכמה פון איינער, ווייסט דאך וואס מען זאגט אויף די ניגונים וואס זענען נישט פון היימישע אידן וואס זיי זיי מאכן חרוב אלעס, און און ווי אזוי ווי א חסידישע איד, ווי אזוי, לאמיר זאגן איך בין א חסידישע איד, ווי אזוי קען איך קומען צו דיר? איך מיין אז אז מען קוקט אויפן תוכן נישט אויף די מענטש, דאס איז, און פארקערט דאס איז די מעלה פון סייענס וואס שיילט אפ סייענס פון אנדערע זאכן, אז אין סייענס איז נישט קיין חילוק ווער ס'האט עס אויסגעטראפן, די שאלה איז צו ס'איז דא באווייזן אויף דעם. יא, אויב ס'איז דא באווייזן אויף דעם, יעדער איינער קען מאכן די באווייז, יעדער איינער קען, דאס הייסט repeat ן די עקספערימענט, איבערמאכן די זעלבע עקספערימענט און זען צו ער טרעפט די זעלבע תוצאות. און אמאל טאקע טרעפט מען, איינער האט געמיינט ער האט געטראפן עפעס, ער האט נישט געטראפן עפעס, יא. אבער די זאכן וואס איז אנגענומען, וואס מ'האט עס געטראפן נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, געמאכט נאך עקספערימענטן, בעסערע עקספערימענטן, און כסדר טרעפט מען די זעלבע זאך, וואס א חילוק ווער ס'האט געמאכט די עקספערימענט, יא? איז איך קום און איך זאג וואס איז וואס וואס מען לערנט אויס אין סייענס, ווי איז אונזער בעסטע פארשטאנד פון די וועלט, איך מיש נישט אריין קיין כפירה, איך מיש נישט אריין דאס איז וואס איך זאג, איך בין נישט אזא שלעכטע מענטש אויך נישט, יא? איך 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 בין א וואוילע איד, אבער אבער יא, סתם אזוי קען מען זיך פארלאזן אויף די תוכן, נישט אויף די, don't judge a book by its cover, ווי מען זאגט. איך מיין אז מען דארף אייביג רעספעקטירן די ציבור. אל תפרוש מן הציבור, אז מען מאכט עפעס האט נישט קיין פנים צו מאכן עפעס פאר פאר חסידישע עולם און א חסידישע אידיש, און נישט האבן א געוויסע basic רעספעקט, א געוויסע די רעסט העולם, טו נישט עפעס וואס וועט זיין וואס וועט אויסקוקן אומבאקוועם צו א עולם. א חבר, א חבר מיינער האט מיך עס געזאגט, ווען כ'האב אנגעהויבן מאכן די ווידיאוס האט ער מיך געזאגט, יא, טראג א קאפל, אבער יא. האסט דערמאנט חסידישע אידיש און האסט היימישע אידיש האסטו דערמאנט אפאר מאל און אז דו פאסט עס צו, דו רעדסט נאטירליך חסידישע אידיש אבער איך פארשטיי אז ס'איז געווען אביסל א פראבלעם רעדן וויסנשאפט מיט חסידישע אידיש ווייל חסידישע אידיש נארמאל טראגט נישט וויסנשאפט און יא. ווי אזוי ווי אזוי האסטו זיך אדורך געארבעט מיט דעם? האסטו געדארפט אריבער גיין צו כלל שפראך? אפשר זאג א ווארט וועגן דעם. יא, ס'איז א גאר גרויסע שאלה, און די אמת איז כ'האב געטראכט, איך טראכט וועגן די שאלה פון שפראך מער צייט ווי איך טראכט פון די שאלה פון די סייענס. ס'איז ס'דא אסאך שאלות אין דעם. די ערשטע שאלה איז פשוט, מ'רעדט דא פון א פון א שפראך וואס איז א היימישע שפראך, א שפראך וואס מ'נוצט אין די קאך, אין אין בית מדרש, ס'איז נישט א שפראך מיט וואס מ'רעדט אין דעם סייענס. די ווארט סייענס אליין איז בעצם א ענגלישע ווארט, יא? און כ'האב געטראכט, זאל איך נוצן די ווארט וויסנשאפט? יא? אבער וויסנשאפט איז knowledge. יא, וויסנשאפט איז מער ברייט ווי סייענס, פילאזאפיע איז וויסנשאפט. אבער פילאזאפיע איז נישט סייענס. יא, און איך האב געוואלט מאכן די די הבחנה. איז אזעלכע שאלות שטויס איך אן די גאנצע צייט און איך דארף מאכן געוויסע שיקולים. מצד אחד זיין אזוי קלאר ווי מעגליך, און און זיין אזוי ספעציפיש ווי מעגליך, ווייל סייענס איז אלעס וועגן זיין זייער precise, ס'איז נישט קיין מ'זאגט תורות, ס'איז זייער, ס'דארף, מ'דארף קענען אפפרעגן, דארף שטימען, דארף, מצד שני אז ס'זאל נאך אלץ זיין אידיש, יא, און ס'איז גאנץ א ראדיקאלע זאך, נעמען א שפראך ווי אידיש און פרובירן צו צו רעדן סייענס אין דעם, און און ס'איז טאקע פאר דעם וואס ס'איז איינע פון די סיבות פארוואס כ'האב עס געוואלט מאכן אידיש, ערשטנס פשוט צו רעדן צו א חסידישע ציבור, צווייטנס אויך ווייל איך וויל זען וואס קען מען טון מיט אזא שפראך ווי אידיש, אזא סארט שפראך וואס עס האט נישט געהאט, וואס מ'האט קיין קיינער רעדט עס נישט אין צו רעדן וועגן סייענטיפישע זאכן אדער טעכנישע זאכן, וואס קען מען טון דערמיט? און ספעציעל חסידיש אידיש, ווייל אין כלל אידיש איז יא דא, האסט, מען קען רעדן אין כלל אידיש וועגן די זאכן, אבער איך רעד נישט קיין כלל אידיש, און איך רעד א חסידיש אידיש, און ס'העלפט נישט אז איך רעד א, איך קען רעדן א אקאדעמישע כלל אידיש, אבער דאס גייט נישט זיין היימיש צו א חסידישע ציבור, פארקערט, ס'וועט גריצלען. און יעצט האב איך כסדר די שיקולים, און די פונקטליכע באלאנס האב איך נאכנישט געטראפן, און איך מיין ס'איז נישט דא. ס'איז יעדע, ווייל איך האב כסדר הערות, איך האב feedback פון די עולם, און און א טייל מאל זאגט מען מיך אז ס'הערט זיך אויס נישט היימיש, ס'הערט זיך אויס נישט קלאר. און די אמת איז, סתם אזוי, מיין, איך האב א, איך האב א ענגלישע רייש, א ר, וואס כ'האב אייביג געהאט אלס חסיד אויך. רוב חסידים האבן נישט געווענליך די רייש, כ'פלעג מיך אביסל שעמען וועגן דעם. אבער דאס האב איך אייביג געהאט. און נאכדעם, יא, רעדן וועגן סייענטיפישע ענינים אין א חסידיש אידיש וועט אטאמאטיש זיין אביסל אומבאקוועם. און איז איז כ'פראביר צו טון וואס איך קען, איך שפיל ארום, יעדע ווארט וואס איך וועל אויס איז א שפיל, ס'איז א וועגן פון פארשידענע זאכן, ווי אידיש איז עס, ווי קלאר איז עס, ווי ספעציפיש, ווי היימיש וועט זיך עס הערן, און איך בארג, איך בארג אסאך, איך בארג פון, פארשטייט זיך ערשטנס פון פון קוק איך, ערשטע זאך קוק איך אין אין די כלל אידיש ווערטער ביכער, וועלכע ווערטער איז דא, און אסאך מאל איז דא גוטע ווערטער. למשל, וועלכע וועלכע ווערטער ביכער אדער לערן ביכער נוצטו? כ'מיין אז למשל, כ'האב געזוכט א ווארט פאר וועלכע, איך נוץ די שעכטער dictionary אסאך, די שעכטער ווערטערבוך, איך נוץ אנדערע אויך. כ'האב געזוכט א ווארט למשל פאר circumference, דאס איז די לענג ארום א קרייז, און כ'האב געטראפן, כ'מיין אין שעכטער האב איך געטראפן די ווארט היקף, כ'מיין אזוי. אדער, איך געדענק נישט, אדער קען זיין האב איך עס געבארגט פון העברעיש, פון עברית, ווייל פון עברית בארג איך אויך אסאך. און נאך א זאך וואס איז. לשון קודש, אבער קען זיין אז ס'איז אויך אין אידיש. לשון קודש, לשון קודש. די זאך איז, אין אשכנזישע קולטור, אין אשכנזישע קהילות, ווען מ'האט גערעדט וועגן פילאזאפישע, סייענטיפישע ענינים האט מען אייביג גענוצט לשון קודש. יא, דו ליינסט א ספר אויף פילאזאפיע איז אין לשון קודש, נישט אויף אידיש. איז די מושגים נוצט, און ווען מען רעדט פון דעם אין אידיש, ווען אידיש רעדנער רעדן אין דעם, רעדן זיי אידיש אבער זיי נוצן לשון קודש ווערטער, יא? און ס'איז אייביג אזוי אגב, די די ווערטער אין א שפראך, די סייענטיפישע ווערטער אין יעדע שפראך, קומט פון פון וואס הייסט א high language, נישט א low language, נישט א וואס די המון עם רעדט, נאר ס'קומט פון א שפראך ווי וואס די די אקאדעמישע רעדן, ווי למשל ביז נישט לאנג צוריק אין די ענגלישע וועלט האט מען גענוצט לאטייניש. האט מען גענוצט פאר סייענטיפישע מושגים, סאו ס'איז נישט קיין נייע זאך, יא, איך קען זאגן, אגב, כ'מיש אריין, אבער אונזער פארש גרופע האט האט געשריבן א paper, א פאפיר וועגן דעם, וועגן high און low, ניין ס'איז נאכנישט ארויסגעקומען, אונז האבן געשריבן ס'איז נאכנישט ארויסגעקומען, וועגן אז אידישע לשון קודש אין די חסידישע קהילה איז, ס'הייסט א diglossia, ווי צוויי שפראכן ארבעטן אין די זעלבע קהילה צווישן די זעלבע מענטשן, אבער ס'האט צוויי פונקציעס, צוויי functions. און אין לשון קודש און אידיש ארבעטן אזא diglossia. און ס'דא אנדערע משלים אויך, ווי כ'מיין ס'דא classical, קלאסישע אראביש און מער היימישע אראביש. איז איז פאר דעם נוץ איך אסאך לשון קודש אויך. און נאכדעם קוק איך אויף דייטשע ווערטער אויך. און און. און דורך דעם וועל איך אויס וועלכע, איך האב נישט קיין כלל, איך האב נישט קיין, איך האלט מיך נישט צו קיין געזעצן פון שפראך, און די אמת איז, שפראך ארבעט נישט דורך געזעצן, שפראך ארבעט וויאזוי ס'אנטוויקלט זיך, ווי מ'זאגט grassroots, פון אונטן ארויף וויאזוי מענטשן רעדן, איז איך ווייס נישט בכלל צו די ווערטער וואס איך נוץ גייט ווערן שפראך, יא? ווייל ס'וועט נאר ווערן שפראך אויב מענטשן הייבן אן נוצן די ווערטער ווייל זיי הערן עס אין מיינע שיעורים, יא? איז איך האב אסאך פרייהייט מיטן אויסוועלן מיינע ווערטער, איך מאך אויף ווערטער, ס'איז נישטא, ווייל ס'עקזיסטירט אין אלטע אידיש, יא, מיינט נישט אז ס'איז יעצט א לעבעדיגע ווארט, יא, איך מין נישט, למשל די ווארט פאר gravity האב איך געזוכט א ווארט, יא, די אלטע אידיש ווארט איז שווערקראפט, שווערקראפט, און ס'איז אויך די דייטשע ווארט, און פאר מיך האט זיך שווערקראפט אויסגעהערט ווייניגער היימיש ווי gravity, gravity האט זיך דווקא אויסגעהערט מער היימיש ווי שווערקראפט. און אבער וואס טוסטו מיט די ארץ ישראל'דיגע חסידים? זיי קענען דאך נישט gravity. דאס איז א גרויסע פראבלעם. און די אמת איז אז די אידישע, די חסידישע אידיש אנטוויקלט זיך אין פארשידענע ריכטונגען. אמעריקאנער חסידישע אידיש איז זייער אנדערש ווי ישראל'דיגע חסידישע אידיש. און און איך האב א פראבלעם דערמיט אויך, ווייל איך בין א ענגלישע אידיש רעדנדער. און. אבער למעשה די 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 וויבאלד די אמעריקאנער אידישע קהילה איז אזוי סאך גרעסער סיי ווי די ישראל'דיגע אידישע קהילה און סיי ווי די ענגלישע אידישע קהילה און סיי ווי אלע אנדערע איז האט די אמעריקאנער מערסטע כמעט כ'ווייס נישט 90 פראצענט פון מיין פון מיין audience כ'ווייס שוין 90 כ'דארף איבערקוקן YouTube געט דיך די statistics א ריזיגע פראצענט פון audience איז אמעריקאנערס און כ'ווייס אז דאס איז אמעריקאנער חסידים איז אסאך מאל ווען איך וויל בארגן פון ענגליש דארף איך טראכטן צו בארג איך די ענגלישע, די אמעריקאנע ענגליש אדער די ענגלישע ענגליש, יא? און פאר מיך, איך וויל נוצן א ווארט וואס איז נאטירליך פאר מיך, וואס איך בין באקוועם דערמיט, אבער אבער דאס איז נישט א ווארט וואס הערט זיך היימיש פאר אמעריקאנער, און אזוי ווי דו זאגסט, די ישראלישע, די ישראל'דיגע וועלן בכלל נישט וויסן דערפון. איך פראביר צו נוצן ווערטער וואס וועלן, ס'איז א באלאנס פון צווישן, פון פארשידענע values ווי מען זאגט, פארשידענע מטרות. פון איין זייט וויל איך אויסלערנען צו זיין אזוי קלאר ווי מעגליך, אזוי ספעציפיש ווי מעגליך, פון די אנדערע זייט זאל עס זיין אזוי היימיש ווי מעגליך. און די צוויי זאכן איז איז נישט אייביג אזוי פשוט. איך בארג אסאך פון לשון קודש, ווייל לשון קודש איז אייביג געווען האט מען גענוצט ווערטער פאר מער סייענטיפישע געדאנקען. למשל לשון קודש איז כח המשיכה. האבן אייביג דאס האט מען גענוצט פאר gravity, דאס איז מסתם אין ספר הברית האב איך אנגעטראפן די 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 נאמען כח המשיכה, יא? איי ס'איז נישט אידיש לשון קודש, אבער אזוי ווי מ'האט געשמועסט איז אייביג דא די high low די צאמקום פון פון די דיגלאסיע אז ס'ווערט אזוי, איז ביי מיך פאר מיך איז נישטא אזאך ריין אידיש, איך זוך נישט קיין ריין אידיש, איך זוך עפעס וואס וואס פאלט אריין די מערסטע אין די מסורה אין די טראדיציע פון רעדן וועגן סייענטיפישע פילאזאפישע שאלות אין אידיש. דו ווילסט עס פארשפרייטן וואס מער, וויפיל איך פארשטיי פון דיר, ווילסט עס פארשפרייטן וואס מער מיט די טראדיציעלע וועג וואס דאס איז אידיש, ווי אזוי קומט עס צו, ווי אזוי קומט עס צו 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 א יעדע באזונדערע ווארט, דאס איז די זאך, דו פרובירסט עס עס זאל אנקומען צו וואס מער מענטשן מיט מיט דיין החלטות, יא? דאס אויך, דאס אויך, אבער אין א געוויסע זין, ס'איז אפילו נישט אזוי טיף, אין א געוויסע זין, איך פרוביר צו רעדן אין מיין מאמע לשון וועגן סייענס, דאס איז וואס איך פרוביר צו טון, אין א געוויסע זין, יא? און ווען איך רעד אין מיין מאמע לשון וועגן סייענס, רעד איך נישט יידישיסטישע צו דייטשישע ווערטער, איך רעד אמאל ענגליש, אמאל רעד איך לשון קודש, וואס איז באקוועמער. נאר וואס דען, אמאל האב איך יא, למשל, לאמיר זיך געבן א אנדערע דוגמא פון א ווארט וואס האט מיך, וואס געבט מיך באמת קאפוויי. okay, so אין מאטעמאטיק איז דא די די געדאנק פון א פון א root, א square root, א cubic root, so דאס איז די פארקערטע פון squared, so האסט two squared איז four, צוויי קוואדראט איז פיר, די פארקערטע פון דעם איז די square root of four איז two, יא? okay, square root. וואס זאגן די יידישיסטישע ווערטער ביכער? קוואדראט ווארצל. אדער קוואדראט שורש. יא. האב איך עס דורכגערעדט מיט אפאר חסידישע חברים וואס זענען מער, האבן מער ברייטע ידיעות, האבן שטודירט מאטעמאטיק, וואס פארשטייען מער צו די זאכן. און זיי זאגן איך נוץ בשום אופן נישט קוואדראט ווארצל. דאס מאכסט חוזק פון די שפראך. עס איז דא נאך ווערטער פאר, עס איז דא א פארקאנטיגט, איך מיין פארקאנטיגט איז. פיר קאנטן, יא, ס'האט פיר קאנטן, אדער ס'איז דא די לשון קודש ווארט א מריבה, וואס איך ווייס נישט ס'איז לשון קודש ס'איז עברית, כ'בין נישט זיכער, און ס'איז דא. ניין דאס איז לשון קודש, דאס איז לשון קודש. דאס איז לשון קודש, יא. און מריבה, און ס'איז דא אויך פארקאנטיגט, און א קעסטל, יא, די ירושלימ'ער נוצן קעסטלדיג, אלץ איז ביי זיי קעסטלדיג. איז אבער פאר square root, פאר די קאנצעפט, איז וואס זאגן, וואס האבן מיך מיינע חברים געזאגט, נוץ square root, יא, square root, יא, אדער square root אויב ס'איז מער אמעריקאניש. וויאזוי זאל איך עס שרייבן? שרייב עס אין אידיש, סמך קוף וואו וואו עין ריש. איך בין זייער אומבאקוועם דאס צו טון, הגם איך האב נישט קיין פראבלעם מיט ווען אמעריקאנער בארגן walk ן, יא, אנשטאטס שפאצירן, איך האלט דאס א אידישע ווארט, walk ן איז א אידישע ווארט, ס'איז געווארן א אידישע ווארט, מ'האט עס גע'כשר'ט, מ'האט עס גע'טובל'ט, ס'איז געהעריג אידיש, פארוואס איז ווייניג אידיש ווי די אלע סלאווישע ווערטער וואס זענען אריינגעקומען אין אידיש? יא, אבער גיי מאכן א square root, דאס בין איך נישט באקוועם, איז, און אויך, מצד שני אויך, א געדאנק ווי square ווי square root, קען זיין אסאך פון מיין audience קען שוין דער געדאנק, שוין געהערט דערפון, יא, האט שוין געלערנט דערפון, איז פארוואס זאל איך נישט נוצן א ווארט וואס זיי קענען, יא, איך וויל נישט צומישן, איז איך ווייס נישט, איך האב נאכנישט אפגעמאכט אין די פאל פונקטליך, אבער איך געב דיך א דוגמא פון די סארט זאכן וואס איך טראכט פון, און יא, יא. זייער שיין. so איך מיין מיר צו ענדיגן, און איך וויל נאר זאגן אז איר זענט, איר דארפט גיין צו איזי'ס קאנאל און קוקן אויף די ווידיאוס, ס'איז שוין דא א קנאפע פון צען ווידיאוס? בערך יא. בערך ארום עפעס אזוי, און ס'איז דא, ס'איז דאך דא אויך פילאסאפישע ווידיאוס, עלטערע מער. אבער ס'איז דא ווידיאוס וואס זענען זייער מצליח האבן אפאר טויזענט אריינקוקן, גייטס לערנען אביסל פיזיק, סיי איר זענט א חסיד, סיי איר זענט א מתנגד, סיי איר זענט א יידישיסט, גייט לערנען אביסל פיזיק, וועט נישט שאטן. פארוואס נישט? איז א דאנק פארן קומען איזי. א דאנק פאר מיך האבן אלי.